Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli n Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n usakk Tizi Wezzu n wass-agi, 29 meɣres 2019, d ass icebḥen ass-agi-ni, akka d-twalam, tamdint n Tizi Wezzu, d, amek i s-qqaren, d iṭij, d tafsut, tefsa, tefsa ddunit. Ncallah ad tefsu akk tlufa deg wayen akk yeɛnan tamurt-nneɣ. Ncallah ad tefsu, ayen akk i d-iḍerrun akka, ad d-yessufeɣ d ayen yelhan, d ayen lɛali i tmurt-nneɣ. Nettmenni ass-agi ma llant-d les marches, ncallah ad d-ilint akken llant uqbel s tin n lehna, akken tt-qqaren, taselmit, taselmit, meɛna s taɛrabt, silmiya, silmiya, neɣ paisible, paisible, s trumit, bac ma ad tt-id-fehmen wiyaḍ, timura nniḍen. Ad d-nini kan ass-agi d ass amerbuḥ fell-awen akkit, a wid i d-yettabaɛen akkagi, s ttawil n internet, s ttawil n YouTube, ẓriɣ ama s-tili d uxeddim, ur sellem ara mliḥ ṣṣut, ttuɣ ur xdimeɣ ara. Voilà, tura ad xedmeɣ. Donc, nniɣ-awen, ad qeɛdeɣ ttawil-nni, ur xdimeɣ ara, twalam, c'est des fois tiswiɛin mi ara xedmeɣ. Donc, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen ɣer srid-agi-nni, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, wa d-tawim ɣef wayen i d-iḍerrun, ama ɣef wayen d-iḍerrun di tmurt-nneɣ, ayen umi qqaren akka lḥirak, ama ɣef wayen yeɛnan leqdic n la JSK, ladɣa ayen i s-id-yeḍran ussan-agi iɛeddan i Crif Mellal, i tikkelt nniḍen, akken teẓram, la commission de discipline, la NFP, teqqel am ticki tespécialisé Crif Mellal, atan terna-yas diɣen tɛuqeb-it s 3 chur, ur ikeččem ara ar wennar n ddabex uḍar, ar le terrain, akken diɣen ur ikeččem ara ar le vestiaire, lmeɛna-s ad t-gezmen ɣef wayen yeɛnan akk ileɛɛaben-is. Ayakini mbeɛd ayen d-yenna, neɣ mačči, neẓra, yeɛni, ur d-nefhim ara mliḥ d acu n ssebba exactement. Est-ce que d ayen i d-yenna di lheddaf, yewwet-d, neɣ diɣenni ihḍer-d ineɣmasen dinna di Lemdeyya, ayen d-yenna yewwet-d di Bekwasa, yewwet-d deg les arbitres, donc, est-ce que d ayenni neɣ d ayen nniḍen ur d-iban ara, bla ccek ar zdat imahat ad d-ibin d acu iwumi semman atteinte à l'honneur d'officiel. Est-ce que dinna di stade neɣ d ayen d-yenna di télévision, tinna di télévision, normalement, ur d-ittekki ara, axaṭer winna, ça entre dans le cadre de la diffamation. La diffamation, ḥaca la justice izemren ad d-tuqem deg-s, mačči d le terrain i d-yeḍra wayakini. Donc, d ayen d-yeḍran kan di lestad, ma yella diɣenni, mi ara yexdem le rapport l'arbitre, ilaq ad yesɛu les preuves ula d netta. Mačči awal ar wawal, ula d netta ilaq ad d-yefk les preuves belli yenna-yas yir awal, neɣ ihḍer-d, yenna-d kra akka i d-ibeddlen belli il a porté atteinte à officiel. Ma yella d acetki i cetkan fell-as, d winna i d ayen, d winna qqaren-as recours. Donc, ur neẓri ara tura amek ar wanda ara tessiweḍ taluft-akini, bla ccek d akini di la ligue, bla ccek la commission de discipline-agi tura nwala ulac ṭṭmeɛ deg-s bac nekkni, yeɛni, comme supporter, nezḥal neɣleḍ, mais ad t-id-nini akken tleḥḥu nekkni, nḥuss nekkni, la commission de discipline akini, il y a un parti pris, nḥuss belli mačči d lḥeqq i d-tewwi, ur d-tewwi ara abrid n lḥeqq. Ihi, ayakini, bla ccek, ad yali ar zdat, imi Crif Mellal yenna-d belli ad yetbeɛ tamsalt-akini, ur ttsemmiḥ ara abrid-agi, yessaweḍ am d-yenna, yenna-d ur ttsemmiḥ ara, ma leɛruc semmḥen, leɛruc akken teẓram qqaren ulac ssmaḥ, ulac asmi d-yekker umussu leɛruc, taggara, bon, yella wayen yellan, yenna-yak nekki, ma leɛruc semmḥen, nekk ur ttsemmiḥeɣ ara, lmeɛna-s yeṭṭef deg wawal-is, u bla ccek imahat ad iruḥ ayma d la FIFA, ma yella la CFA, la commission fédérale de kac ḥaǧa, neẓra isem-is n ṣṣeḥ, imahat s tegnizit, ma yella ur s-id-terra ara lḥeqq-is, u Crif Mellal, la JSK teṭleb bac le match-nni n Lemdeyya i yeffuṣi l'arbitre, ilaq ad d-yuɣal i la JSK, u donc ad terbeḥ JSK, u diɣenni Bekwasa ilaq ad yettwaxeṭṭi, mačči ad yettwaxeṭṭi kan, ad yettwakkes akk i l'arbitrage, ɛla xaṭer ayen d-yenna yefḍeḥ. Ayen d lpinalti-nni i yefka i ujewwur, yefḍeḥ, yefḍeḥ, ulac akk lhedra deg-s, bezzaf, yeɣli ujewwur, yefka-yas apinalti, donc c'est suspect, المهم c'est suspect, les spécialistes akk nnan-t-id, iban ccix ar wayeḍ, ar wayeḍ, nnan-ak ayakini ur yettɛedday ara di leɛqel. Voilà, tura yezmer ad iɛeddi s leqwanen, s les structures, la FAF akk d wayen nniḍen, meɛna ur yettɛedday ara di leɛqel. Nekkni, sya akk ad d-afeɣ, akka ad s-iniɣ, imahat ur t-iwala ara, iqreb ar l'action, iqreb ar kullec, yesɛedda, yefka lpinalti i ṣḥab Lemdeyya, ṣḥab Lemdeyya d ayen kan yettraǧun bac ad rebḥen, u ma rebḥen, lmeɛna-s ad qqimen di la Ligue 1, ḍemnen belli ur ttṣubbun ara ar la Ligue 2. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef la JSK, ma d ayen yeɛnan tura ayen ad d-iḍrun ass-akini, bla ccek, ad d-tili la marche, akken nwulef, lweqt-nni kan ara tebdu taẓallit lǧamuɛa, ur ttẓallan ara, beddun la marche-nsen, bdan aɛeggeḍ deg iberdan dagi di temdint n Tizi Wezzu, beddun tikli-nsen, U mebla ccek diɣenni, ass-agi, tamdint n Tizi Uzzu ad teɣreq s lɣaci ara d-yerzun ar dakini bac ad d-kkin di la marche-akini. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba yes-wen, ad d-tawim awal, a wen-id-sɛeddiɣ kan tura Tizi Uzzu akk d lmuziga-yakini n lmuziga n YouTube. Voilà. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu. D yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini i umi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha, bennu tlufa icebḥen. Wagi d iswi-nneɣ, meɛna ɛedden iswi, siwel-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, ihi ttṣawra-kini i d-tettwalim si tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ass-agi n wass n 29 meɣres 2019. Akka d-tettwalim d tafsut, d iṭij, yelha lḥal, bla ccek ad d-tili yiwet tikli tameddit akini, tebdu lwi 1:30 akini d asawen, 1, 1:30. Mbeɛd ima ara tfak tẓallit n lǧamuɛa, bla ccek d akini di temdint n Tizi Uzzu akken ttilint temliliyin uqbel yakan akkagi. Ihi neḍmeɛ ma ad d-ikkim, ad d-tessiwlem, waqila ur d-kkirem ara, mazal ur d-tukim ara akken ma tellam, ad wen-iniɣ kan mreḥba yes-wen ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, i d-nefteḥ-it-id, micro ouvert, tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, u ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa ayen umi qqaren lḥirak, neɣ ayen akini, la marche n wass-akini, amek ilaq ad tili, nekkni neḍmeɛ ad tili d taselmit, d taselmit, neɣ silmiya, silmiya, ad tili paisible, neɣ ma teẓra amek ad tsemmi s trumit, ncallah ad tɛeddi akken iwata, ad tɛeddi di lehna akken ɛeddant tmezwura yakan. Mebla ccek, tamdint n Tizi Uzzu ad teɣreq di lɣaci, akken teɣreq ussan iɛeddan, imi ulawen n yimdanen bɣan ad d-fken, ad d-beggnen belli ḥemmlen tamurt akini, u bɣan ad teddu ar zdat akken iwata, s ubeddel n système i s itleḥḥu, système i s itleḥḥu ur yessuɛden ara imdanen. Ihi ɣef wayakini, ncallah kullec ad iɛeddi di lehna, ad iɛeddi akken iwata, akken diɣenni tamurt-nneɣ ad terbeḥ u ad teddu ar zdat. Ihi tameddit akini, imat akken nwulef ɣef 9 n yiḍ, ad d-nuɣal s yiwet tedwilt, anda ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer. Uqbel ayenni ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer, la marche ma tella-d, ncallah kan ad tɛeddi di lehna, ad wen-id-nawi ttṣawer n wid ara d-yekkin di la marche-agi, tikli-akini, uɣalet-d kan ar ttawil-akini n Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision d la chaîne-nneɣ i icudden ar le site umi neqqar toutizi.com. Toutizi.com, akka t-id-tettwalim dagini, le site toutizi.com. Donc, ma tebɣam ad d-tuɣalem tameddit, imi ara bdunt les marches diɣenni, ad wen-id-nesɛeddi srid syakini, ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer srid, ad d-twalim, xas akken bibɛid, ar dihin ar ubrid, ad d-twalim la marche amek i tetteddu, ticki ara tebdu. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, aql-aɣ mazal-aɣ 8 ddqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer s ttawil n Viber, ar 07 72 13 88 88, neɣ ad txedmem, surfet-iyi, +213, Lezzayer, umbeɛd 772 13 88 88, u ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, mazal ad qqimeɣ yid-wen akka ad 5 ddqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, merḥba yes-wen, ma ulac, ad neḥbes srid akini ɣef 11, ad t-neḥbes, ad d-nuɣal leqdicat tameddit, ma yebɣa Rebbi. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ihi ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawrat n Tizi Uzzu, ad d-uɣaleɣ ad wen-iniɣ bqa ɛla xir. Azul, aql-aken yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim u ad d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel.